bastante real. Y qué bueno que esté filmado. Fin del tiempo para el que no ve, para el que duda y miente y cree que se salvará. Fe no se encuentra en lo material, es una escala espiritual que aún nos falta conocer. Libre solo serás con verdad, perdona y aprende a pedir perdón. Eso es libertad, no mires más lo que te daña, porque no es una aventura, es tu vida real. Y cambiemos el mundo con unión, pensemos con el corazón, la mejor forma de pensar. Y pon en uso tus sentimientos, teniendo en cuenta que el amor siempre estuvo y estará. Tranquilidad en sus almas, busca lo real es lo eterno. Mira, siente y no pienses más, tal vez me escuches o tal vez te irás, pero sé que están seguros que digo la verdad. Hay muchos que piensan con los pies, por eso el mundo está al revés. ¿O es que acaso no lo ves? Y no es necesario ser un sabio, un sacerdote o un profesor para entender qué es el amor. Mira, no habrán fronteras. Sí, si no hay egoísmo, no habrán religiones. Si entiendes que Dios es el mismo, no habría violencia. Si existiera paciencia, habría unión. Si entiendes que el amor no es una ciencia. Fin del tiempo para el que no ve.